SMM xaphooma soorrora. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن نهج بنهجه إلى يوم الدين، وبعد. أيها الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قطرونك عندهم مسلم قطر دي بافنوني تن نبي محمد صلى الله عليه وسلم ورنك حق نجرو beeqqineemmo gede tasmaama'ne sa'noommo. Tenne magbiyu aana umikki magbi aana mitte hasaamboommo qaaggine ikka hanni gedensire eggine la'e. Olama'u yanna yannasira tamaarsiisaanke gede mitturi yanna wole takka'a Maganu worronkehu mayiraatiro affinoe Nabiyyu Muhammadiwi sallallahu alayhi wasallam ragidhe hojjiro ninkewa iillitaa gedeeti. Nabiyyu Muhammadi ninke dila'noommo, dixaandoommo, ditaaddalloommo, hattee chaanse diafi'noommo. Kayilla iillano hoongummoro insawii raganteoti, insawii fulteoti elto bicantuukki, qorxituukki, geedhituukki noo gari ninkewa mine minenke abbine beenkaenke gede assiyonke Allah. Hattee egennooti xa tamaarraa hee'noommo. Kuni hadiisu tenne hasaambummono aye jirooti afoo? Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam wore ha'no jirooti. Wallahi. Diqiidiyo, dimooliyo, shammesinni iibbillisii noo gedee dayino atewa. Togoo jiro mama no? Hattee jiro beeqqinammora addaleyonke Magano galaxxinanni techo qaxxaltaa pirogiraame tenne qaxadhinotinitewa hingeemmo. Arba'ina Nawawiyyi jammarre hee'noommo qaagginayi? Umikki hadiisi maatinka? Ayi qaagaa ki'ne giddo? Niyyuire hasaamboommo, niyyuire kikkinsoommona sa'uta akkawaawe'nera noo ustaazooti ledo hasaabbe yine irkinsoommo. Egenno wo'ma noo ayewaati afoo? Allahawa callaati. Anewano shiimiccote, atewano shiimicco no, baalunkuwa hattooti. Kayi gamba assinummoro lowo jirooti. Gamba assa hoonge amaxxinoommote kayi billaaline gantummoro buximate aana hee'neemmo affinoyi. Egennote buxino manchi baalante buximatena, buxichohona. Hakko daafira ati egenno loosi'ratto loosi aana faayya egenno heedhuhero ati aalimaho yinannita olama worewota kule'ne saoommo. Salaatikki aana faayya egenno heedhuhero ati aalimaho salaatu aana. Tenne hasaawoommota diqoleemmona. Taada salaatikki gara woy soomikki gara woy tawhiidikki gara afitto geya aalimuu ledo atino mitte zarfera gwaddanya ikkootto yaate. Olamaa'u ledo atino maddawamootto yaate. Mayira? Wossanamewore afoottoha, Rasuuliwi sallallahu alayhi wasallam dayinoheri beeqqoottoha, atewano noha jiro no yaate. Hakko daafira aye ikkatto? Nabiyyu woraashe ikkatto atino. Te baatto aana nabiyyu takka'ewo mannooti ledo kiiramatto. Qallaale lawoonke. Hakko daafiraati egenno hasidhaa mannootira malaa'iku qoolansa karte ane kaxxi ane kaxxi ane kaxxi yitanno yinihu. Mayira? Nabiyyuwi dayino Jibriili abbiyo sokkaati. Allah min fawqi sab'a samaawaate soyinohe egennooti. Jirotena yanna huntaakkite, diru hunaakkite, geedhi akkali yinayikkite, ati heedhittoro sooreessahoro sooreessimmate aana sooreessimmate, silxaanete aana silxaanete, dureessahoro durote aana jirote, baalante biifissaahetena egennote aana tukrate uyine tenne sayinsummota qaanganni tewoota layinki hadiisa la'neemmo. Layinki hadiisa umikki hadiisa ayati zaggebeho yuummo qaagginayi? Umar ibn al-Khaxxaabi amiiral mu'miniiniti yoommo'ne. Layinkihano techono Umar ibn al-Khaxxaabi zaggabeho hadiisaati sayinseemmo. Hakkuno mayaanno hadiisaati afoo? Mitto barra yaanno. Lafzal hadiisa diqaraeemmo'ne lowotano. Mitto barra gamba yine hee'neenna yaanno. Mittu waajjo uddano uddi'nohu, danancho biifinohu kolishshi'rinohu mancho dayi yaanno. Hiikko ofolline hee'neenna? Nabiyyu Muhammadii ledo sallallahu alayhi wasallam ofolline hee'neenna. Dayiti la'neemmosi woyte degeninoommosi. Hare dayino manchooti yinammora Uddanosi dixurtino, buko dikissinosi. Buko dikissinosi, biife noo manchooti. Dananchisi biife noo manchooti. Doogo ha'rino manchi di bullaawe, bukaawe, xuraawe daanno daafuru milikkiti leellaasi. Isira hattoori dinosi yaa Umar Amiiral Mu'miniin. Baalisiri biifiyori daye takki yee ofolli. Mama daye? Nabiyyichaho mule daye ofolli. Gulichosi nabiyyichu gulichi ledo irkise ofolli. Lekkasi lamu gulichisi aana wodhi, giwoodisi aana, aye umisi giwoodi aana wodhi. Wodhe kaiti, Yaa Muhammad yee xa'mi, Yaa Rasulallah, akhbirni anil islaami yee xa'mi. Hanni isliminnuyire odeessie, isliminnuyiti masarate me'ete kulie hanni yee xa'mi. Ko manchi. Ninke ofolline hee'neena daye. Hakka woyte Nabiyyu Muhammadi mayyee qoli sallallahu alayhi wa sallam an tashhada an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadun rasulullah wa tuqiima as-salaata wa tu'tiya az-zakaata wa tahujja wa tasuuma ramadaan wa tahujja al-bayta. Umikkita Maganu mittimma masakkarattoraati. Allah mittoho magansi'reemmosihu halaalu magansi'nayihu Maganu mittoho yite masakkarattoraati. Layinkiha Nabiyyu Muhammadi Maganu soqqamaanchooti yite masakkarattoraati. Sayikkiha salaata sagadattoraati. Xiinxalle sayikkiha yoommohu qaale zarazzaranniiti. Isliminnu rukkine ikkiro layinkiho. Umikkihu Maganu mittimma masakkaranna Nabiyyu Muhammadi soqqamaanchimma masakkara mittete. Kayi lamunku ruknahona mitte yine kiirranninsa. Hinge hasaambeemmona. Layinkihu salaata uurrisate. An tuqiima salaata. Aw utuqiima salaata. Salaata uurrisate. Sagadate dinoonni. Hinge hasaambeemmona. Salaata uurrisate. Sayikkihu zaka'a fushshate. woy mutsuwaate yinanniha noohe woxinni buxanete aate. Shoolkiha diru giddo mitto agana Ramadaana soomate. Ontiha chaalittoha ikkiro Maganu mine Makka marte hajje assate yine kullihu. Nabiyyu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam hatto yee qolita kuni wosinchu dayino manchi mayii? Halaaleho yoottohu garaho yiisi. Wona afiwokkiha ikke xa'miyo. Tenne dammo halaaleho garaho yiitto yiita garramammummo yaanno Umari. Indee afiwokkiha lawe xa'minke xa'mesi. Tee isi afiwo mancho ikkaayya yine hee'neenna qaxxale wole xa'mo xa'mi. Akhbirni anil iimaani. Iimaanuyireno hanni hasaawie yii. An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil aakhir wal qadri khayrihi wa sharrihi yine kullisi. Maganu mittimma ammanattoraati. Zirziresiwa hingeemmona. Maganu An tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi, Maganoho malaa'ikootu noota ammanate. Wa kutubihi wa rusulihi, Maganu matsaafo samayete dirrisi're manchu beetti qajeelaa gede anabbabanni yanna yannate tiwulide tiwuletete worassaa hadhaaha ikkiwa matsaafa dirrisidho gede ammanate. Hakko matsaafa dammo tanattantanna turgume uyitaare Hakko maxaafi loosse mannaho moodeele ikkite leellishshaare Maganu soqqamaasine yanna yannate nabiyye soqqinota ammanate. Qaxxalena macarrashaho reyo no, reyote duumbaano ka'ano yee ammanate. Hakkii qaxxaltuti ontikkiti maati leekkiti qadaa qadarunni baaluri ikkaahu Maganu wussaanenniiti yee ammanate yini. Me''e kiirrummo affinoe? An tu'mina billaahi Maganu mittimma ammana, wo malaaikatihi lame, wo kutubihi sase, wo rusulihi shoole, wo bil yawmil aakhiri ont, wol qadar qadaa qadaru ammana leekkita kulli. Tenneno kullita mayyii wonawo halaaleho garaho yoottoho yii. Baassiyoontino yinimmo. Qaxxale sayikki xa'mo xa'mi. Akhbirni anil ihsaani Danchumma yaa mayaate? Hanni danchumma yereno kulie yii. Ihsaane yaa danchumma yaate. Danchumma hanni mayaate danchumma yereno kulie yii. Danchumma yaa mayaatero kulohini yii Nabiyyu Muhammadi. Magano magansi'ratto wote albakkii la'attosihu gede ikke magansi'rate. Albakkii la'attohu gede ikkite magansi'rate Magano. Allahu akbar. Abdalla leellaano woy Maganokki albaanni mittu loosiisaahe manchi albakkii uurreenna albakkii halaqakki la'aa loosatto looso qaaga gaxxamewe Maganokki hatto ikkite magansi'ra danchimmate. Hattee chaala hoogittoha ikkiro fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ati la'attosihu gede ikkite magansi'ra chaala hoogittoro isi la'aa nooete magansi'risi. Ah. Ati dilaa hoogoo ikkabbaade gobbaati xeertote. Ati la'atto daraja iilla hoogittoro Isi la'aa nooheta habbootina ise qaaggaa magansi'rate. Xaano garaho yii. Qaxxale qiyaamu yitanni mitte mitte milikkita kulie yii. Qiyaamu yita kulie yiita iseno haranche kulati albaanni mayyii nabiyyu Muhammadi xa'minayihu xa'mannohunni diroorro yee qoli. Allah. Tinsaa'ete barri guddaye xa'maahunni xa'minayihu diroorewo lamunku diaffino hattee yii. Ayeti anfohu lamenka kalaqaancho calla ikkasi. Maahoyyana iso ate garaho diyiina milikkitese kulie xa yii dimoromina. Tinsaa'ete barra ati xa'maahuno xa'minayihuno afaakkiha ikkiro milikkitese kulie. Milikkita kuloheni milikkitise buxane duree'mitawo. Borojjete yinayiri alaqa ikkitawo. Gaxarete ge'reewo allaaltaari fooqqa mi'nitaa wodaaddartaana caammeelo hadhaari mullootu hadhaari fooqe mi'nitaa aneti roortu yitaa wodaaddartaana hatti tinsae iillate milikkitawo. Garaho yee agure shootti yee hariyawo. Hare kaeenna ayeti affinini yee xa'mi nabiyyu egentinoyini diegenninoommo Jibriiliitiwe diine'ne rosiisa'nerawe dayinoho yine kullinke. Leelli'ne hanni tini Jibriili daye xa'meenna nabiyyu Muhammadi kuliti mayaate tini taanese arkaanul islaami kamsa yineemmota arkaanul islaami sitta yineemmota ihsaani yineemmota tenne zirzire Hiittootenni? Gabaa yine ledo hasaambaa la'neemmona Jibriili samayete abbisiise, manna lawisiise, sahaabootu mereero ofolsiise xa'misiisihu. Xa'minihu dammo ayeoo muleeti? Umariuu muleeti. Mageya ayirriworeeti ikka? Ledo la'neemmona layinki pirogiraamera xaandeemmo. Habbinoonte, xiinxalle, qoltine qoltine macciishshe. Ani coyi'roommote roore ki'ne taradda'inayina, ki'neno ninkeno xaqqa'maamanni ledo Maganu assonke. Heedhinoonniwa keeru ledo keeshshe. Wassalaamu aleykum warahmatullah. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghayrullah nuri Muhammad sallallah la ilaha illallah. SMM Xaphooma soorrora.